Tuáñre gom no lage de né? Gom no lagile, go away from my sight. Ar tuáñttú añáre gom no lager buli tuñí añáre hoctho di laf nái to. Añí to tuáñre hoóir zogói, añáre gom no lagile. Kintu añár na duwá hoic dile tuñí tinnúa hoic gorí no diba. Mani zaibar age ze añáre honó ekkán gorí fela foribó tuáñttú. That's not life. Tuáñre gom no lager buli. Mani, ki hoibar añárar community r maincóre? Hékon gom, muúntu aile gom, fisóttu giyé mani hóraf. That's bemar. Hín bemar manúic. Muúntu bála, fisóttu giyé hóraf. Thori nori boki zoki. Tuñí bahadur ola de né, enná zindilla hoór, yiáñttu morot kualaiyóre hoór, ar zonot bonnai gorór. Hítar muúntu hoi fara foribó, híte morot fua de. Tuñí zodi añárar muúntu hoi, hítar muúntu hoi no fare de tákile tuñí thori nori manúic. Muúntu óile, "Assalamu alaikum," fisóttu óile, ar dhelain ki? Añí tuáñre fosón no gorí de né, tuáñr muúntu fosón no gorí añí. Tuñí fisó ói giyó gorí tuáñr bonnai no gorí añí. Kiyá? Añí tuáñlla laf gorí no fari de, to hóti gorí laf asé né? To tuñí yó añálla zodi laf gorí no faro de tákile, añálla hóti goríbar tuáñttu honó dorhar nái. Ze zeddúror manúic hé rastar mazé asé de. Tuñí zeddúror manúic, tuñí hé rastat táko na. Tuñí lamtiyó no saiyó. Uçíbolla cesta goró. Kintu ar zonor hañdor mazé théng diyaré no. Ar zonor nise felaiyaré no. Practical dekí hotá hoóidde bái. Har gat fore hon óibo, ze zerimma, ítar gat foribó oboicco.